Markachirinaka, revolución agraria, ukaxa aka maranxa amtataniwa, juthiripaya urunak saraqkani agosto phaxsita, Ch'allapata markana jikxataski Oruro departamento uksa tuqina. Uksa tuqitakixa jawillt'apxarakiwa akaxa Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos, Federación Departamental Tupac Katari uksankirinakaxa, taqini purt'apxañapa uksa tuqiru, ukhamata uka uruxa kunaymana wakicht'äwinaka laqanchayañataki, jikxatasirakiniwa autoridades del gobierno, uka pachparakiwa jawillt'ataraki akaxa Central Obrera Boliviana p'iqinchirisa, uksa jach'a wakicht'äwinxa jikxatasiñapa. República pachanakanxa Día del Indio, jan ukaxa Día del Campesino, ukhamawa amtatarakinxa 2 de agosto uruxa. Jichhüru Estado Plurinacional pachanakanxa 2 de agosto, Día de la Revolución Agrario, ukhamaw amtatäxaraki provinciana markana irnaqirinakaru. Jichha martes uruxa amtatarakiniwa khaysa municipio de Ch'allapata markana, kawkharutixa chikanchaskani organizaciones sociales, ukhamaraki marka iripirinakasa. Uksa tuqitxa akham arst'aniwayaraki Feliciano Vegamonte, Ejecutivo Nacional CSUTCB iripirixa. Una fecha memorable, una fecha histórico, un día donde nos concentramos para homenajear lo que producimos, pero también para homenajear lo que hemos aprendido a leer y escribir desde aquellos años. Maysa tuqitxa, Central Obrera Boliviana, Guido Mitma irpirixa jawillt'atawa, ukhama mä wawaki amtapxañapataki aka jach'a uruxa. El hermano Guido Mitma, como ejecutivo nacional de una INT matriz, nos tiene que acompañar en este evento, en esta concentración. Ukampirusa, uka ururakiwa machaqa Fondo Indígena kunkanchasiwayxani, machaqa amtäwinakampi sarantañatak layku, yamakisa Día de la Revolución Agraria amtaskipanxa, ukhamantjamaw phuqt'ataraki sasawa CSUTCB irpirixa qhanañchawayaraki.